falling out, fel bod ti'n gwneud amser, dyn ni'n clywed y siaradwyr I gyd cyn bod ni yn mewn i'r ffif. Ni gyd yn gwybod pam ni ma, wrth gwrs, felly diolch I chi am ddod I gyfnogi Jamie a Helen. Mae'r Llywodraeth yn Llundain, mae'r BBC yn Llundain, mae nhw mor bell oddi wrthyn nhw fan hyn, mae S4C yn hollol amherthnasol iddyn nhw. Dwi ddim yn deall y sefyllfa fan hyn, ac felly mae nhw'n anwybyddu llais pobl Cymru. Mae nhw wedi gwneud hynny ers y dechrau, ers gyhoeddi eu penderfyniad nhw am S4C, a mae nhw'n parhau I wneud hynny. Felly mae safiad y gwnaeth Jamie a Helen wedi sefyll yn erbyn y ffaith bod nhw'n anwybyddu ni, ac wedi mynnu bod Llywodraeth a'r BBC yn clywed yn llais ni. Mae nhw wedi mynd â neges hollol glir a diamwys at y ceidfodwyr yn gweud nad yw'r cynlluniau yma yn dderbyniol I bobl Cymru. Felly diolch I chi gyd am ddod I gefnogi eu safiad nhw. Rhaid ysgrifo'n syth nawr at Gareth Mael yn siaradwyr sydd â ni. Diolch yn fawr. Ie, dwi'n diarfoi yn hynny. Dwi'n diarfer efo'r technoleg newydd. Mae ddim mor newydd â hynny. Mae'n meddwl, diolch yn fawr iawn I Gymdeithas Iaith Gymraeg am y braint ar anhydedd y cael dod yma heddiw I gefnogi Jamie a Helen. A wrth yn ymwneud I ddiolch hefyd I aelodau Cymdeithas Iaith dros y... Helo? Ie, o, diolch yn fawr. Y tip da iawn gan ni proffesiynol y fanna. Ni'n gwisgo heti, gobeithio cael nôl ar y diwedd. Os gwelwch chi'n mynd, beth yna, diolch yn fawr eto. Am y fraint ar yr hyder a gael dod yma I gefnogi y cyfeillion. A diolch iddyn nhw am I safiad del. A diolch, dwi'n meddwl, dros y blynyddoedd, dros gyfnodau maith, mae 10-50 o flynyddoedd yn ddebyg mae Cymdeithas yr Iaith Cymraeg wedi bod yn gorfodi'r Wladwriaeth Brydeinig I ildio concesiynau ac wedi mynd wedyn bod nhw'n cadw at hynny achos concesiynau ydyn ni wedi cael ac maen nhw'n barod iawn i'w diddymu nhw pan ddaw cyfle fel da ni'n gweld efo'r Wladwriaeth Lys fel da ni'n gweld efo S4C fel da ni'n gweld efo BBC Cymru. Felly diolch I Gymdeithas yr Iaith am y protestio a'r gwrthsefyll drwy'r mynyddo. Diolch dangos bod na dydy pobl ddim, dydy Crôl Cymru I gyd o le ddim yn fodlon derbyn y drefn yma, anghyfion yma sydd yn llywodraethu ni. Ni'n gwneud un o'r ddau nodiadau fan hyn. Ie. Chi'n gweld, dwi'n meddwl beth yw'r nodiadau sydd wedi'i gwneud. O ie, ie, dwi'n meddwl eich bod ma'na nifer o gynsesiynau wedi cael eu rhoi dros y blynyddoedd dwys. Cymod er enghraifft, deddfa iaith, bwrdd yr iaith, comisiynydd yr iaith. Fel petai hyn yn ddigon, dyna ni, da ni wedi clywed gwleidyddion yn dweud, dyna ni, mae brwydr yr iaith wedi darfod, mae gennych chi deddf iaith y flwyddyn yma, deddf iaith newydd, well fyth, Mae gennym ni gymysiynydd iaith rŵan. Y ffaith amdani wrth gwrs nad ydy hyd concesiynau arwynebol iawn iawn ydy'r heini. Ac mae'r rhaid fel ati I wrth sefyll fel mae'r cymdeithas yna. Da ni gweld darllen digwydd diddordeb llythyr gan Dafydd Iwan yn y Cymro dwi'n meddwl ddiweddar. Yn mateb I fyniadaeth lem iawn gan Dafydd Glyn Jones ar y BBC. A dwi'n meddwl bod pwynt mae'n neud yn bwysig iawn, bod ni'n gwahaniaethu rhwng bobl sydd ar y brig yn y BBC, bobl sydd ar y brig yn S4C, bobl sydd, mae'n ei ofn, sydd yn ei swyddi a wedi penodi gan y Wladwriaeth Brydeinig a gan y sefydliad Saesnig am y bysau nhw'n bobl sydd yn fodlon plygu glin y man ar gyfwng. Mae rhai gwahaniaethu rhwngthyn nhw a y bobl sydd yn S4C ac yn y BBC sydd yn gwneud eu gorau I ddarparu gwasanaeth radio teledu teilwng I ni. Mae eisiau gwahaniaethu ac dwi'n meddwl, mae rhaid I ni feddwl
am ddod, nid yn unig peniadu, mae'n rhaid ni fel beth ydy'r nod gwleidyddol. A'r nod gwleidyddol yn y pen draw, ac sydd ddim rhy bell i ffwrdd gobeithio, ydy bod rheolaeth yng Nghymru dros gan gorff democrataeth Cymreig dros y cyfryngau yng Nghymru. Ond mae'na berig mawr dim ond ymosod ar y BBC. Dwi'n siŵr bod ni gyd yn sylweddoli hynny heddiw. Pan mae gwasg ffiaid a chyfryngau ffiaid Rupert Murdoch ar y tudalennau blaen. Ac da ni ddim eisiau ochri fo'r bobl fel yna. Os mae hyn, dach chi'n gweld, mae hyn sydd yn y wasg heddiw ac yn y cyfryngau, yn y newyddion am Rupert Murdoch, mae'n fwy hyd yn oed ar beth a ffiaid maen nhw wedi gwneud, achos brwydyr am rym ydy hon, rym awdurdod pŵer. Dyna mae Murdoch a'r corfforaethau eraill maen nhw'n gynrychioli, maen nhw'n erbyn y sector gyhoeddus ym myd cyfryngau, wrth gwrs, ond hefyd ym myd iechyd, ym myd addysg a phob dim. Felly mae'n brwydyr. Mae'n brwydyr. Mae'r brwydyr dros y Gymraeg yn fan hyn yn brwydyr ag iddi oblygiadau byd-eang. A mae'r rhaid i ni ymgyrneud yr ymgyrch yma a cefnogi'r safiad dewr yma fel blaen y gad yn y frwydyr dros gael cyfryngau Cymreig wedi cael sy'n atebol i bobl Cymru ac nid i'r sefydliad Saesnig ac nid i bobl Rupert Murdoch. Diolch yn fawr iawn chi am y gwahoddiad. Diolch yn fawr iawn yn arbennig i Jamie a Heledd am i safiad dewr. Diolch chi.